บ่พองร้องแกนิงกันพอเป็นเอพองเมเซนเป็นการคลิปอนดิไลเป็นฮิติเปียดักatwar along card lapen bike kachetong ajok bike kebek abang phu lapen kachethabdun abang ahir ingtang rak pen areng ahu kesu hidi bonglong baptist church along sitame star sunday ajai mek mesen pen pachun pon non beer dang ton pen arjik tha yang mi po chiklo ni Pfizer cap ani vaisong aklam ni hangrong ke the 5 thar mile difoma jaga cheleng tuwara long ningkan phopen ephong apharman mission pen wo phong rong ker kar clipot lason sela bangso wo phong rong ker che thok chejer pon along KACCM Dr. Tuliram rong hang ai hin pen setami akirap long pon lupusi nang pachini dun lapen ke lumba jong local MSC ke hai joni timong ai hin pen setami kirap long pon lu lapen ampar ta lumba jong VDC chairman John Hansi lapen near cap difo MLA Vidya Singh Ingleng alang litum ai hin pen pusitami akirap long pon lupusi pherang ke thingnu nang pachini dun lason sela bangso wo phong rong ker mission kar klipon along rong phokep hawar asar atum setame chetong dunsi lapen rong phokep hawar asar arong amikar atum setame chetong dun pen RDP dunsi aliracham pidun pen mission pen chirap chetu dunsi asayang deng papachun dunlo lason si bang sarikuri nerkep kurusar atum setame mithang hawar aphan mission mi edji aphan bang sarikuri kurusar atum setami mina aduwana long chardom chardi ponsi chethok chejer ponlo lapen labangso bopong rongker pini arni kar klipon ke bumot bokan pusitami mission mi et pusi nang pachini dunlo bon setami labangso bopong rongker along se ke thin nai kar klipon asi laki hajong dorba sonpi sonbong arnam pharo langroi langjeng wurup arnam hindu labangso se ke thin nai kar klipon abang phulake karli tang thon sing timong asopo guru sar jiten timong se ar klipon lu lapen ke alangli guru sar jiten timong alangli aphusar akaya hosetami inut mojadar klembang phulu lapen alangli sarbora karli tang thon sing timong ke do bom ahosetami inut hawar asaro mate SGB Kurusar jiten timong alangli sarbora amek chipdet aphit ke alangli jiten timong se alangli sarbora adular hawar asar arpu klem dunlo lason sipini wo phangrong ker kar klipon along setami kurusar jiten timong ke thenai ase kar klipon bangso along lapen ke alangli tumle labangso amaya long chetong dun de pulote alangli karkli dun ase setami arkli dun dedet lo pulote labangso bo phangrong ker karkli pon un e pusi pherang ke thingno jiten timong alangli jungjung pen nang pachini dun bon setami alangli phan isi ningdok meme do alangli arta ki jum hek pen alangli sarbora adular klem dam dun bomlo lapen ke rat karbi arat ke mesenji aphanta thedung ase setami arkli dun bomlo setami alangli sarbora chewoi jui aphit setami alangli phan KAC atum langpon pedetsi SGB appointment letter pipon pedet lo lasi guru sar jiten timong phirang ke athengno nangkachuning ridun atengke jongsi nili phan prabjin pen KAC atum pen SGB appointment letter nang pipe pulote non eprang ke bang jilang aho setami lapuson amai buphong rongker karkli alongke nang cherap chetodun thekthilo lapen ke si setami nangar kli dun thekthilo pusi phirang ke thingno alangli jungjung pen than nang pachini dun lumba jong pen nang kilo berta harsing rong hang news tech report pe news person lo apar jila je muyadar bare maro litum hedi ko horke muyadar barim tum hello muyadar kichu tame hosud bangke lanin nisar tumang sono mang pero ne he tame non terang so mate bang muyadar tulo tame non hedi kita keluar tu non odum bomlo anda lalu ekor nong ide pasti nili bangke di diam di itu marong mangke biasa hari marong sorum han pidan lo ama terang sorpen pidapen non nili pu phan bang kang hon pen sorkari kang mura phan aku latin spek lo sorkari kang mura spek dia phi tami non la lang nili pu bang do bom huklem bom lo mepung lo dam bom lo dagu kong unita dokli bom to dam bom lo astame non
jelo stame nilipo ajuk hek pen ni nilipo ajuk kitam 2020 lapen ciklo kang ke December 23 usi alangli ajuk kidang lapen nili February ciklo pen nilipo mane sorkar man mane itum sob arpu pen nili hedi irong rat tumpan kecing hon pen ajoni mane pini ison latum pini akam le pini sami gong bra pen ma meeting pini sami la hai hui pen sami ko ma ni nili ceklem dulu oi fax sami non an na jilu nili nangli tum sar CM tunta ma sapon tame la poson ceklem pon ban ke nangli tunta ma sapon tame 2021 pen nili ceklem pon la nili poalar appointment ke claim pon la sorgari gang bura putha nili 2021 February ciklo pen nili claim pon lo ana jiloi ta nili pan la so appointment along bang nang pipedet nang manen lang nang pipedet so ajo ni nili stame ning duglo tasi sariem CM tumhan stame nili tuningri lo stame la sarbang la por pipe kedet apolone pine lang bang kan boy pomande nani meeting na boy polne lasi nili the tuning rida mangke CM chuliram rohang fansi nili tuning ritulo la rabjen pen la nili appointment nili po arpu stame appointment bang nili rabjen pen stame long ponang nang pidet asonte nili anu se nangli tumphan turuji pusi nining thipon lo lasi lason ako lason nanglang pon pipi la so appointment le nili pan nang pipi polonte taposon ke bang thuji arong ker wofong rong ker stame nili tumle nang charja dunde polonte ni la so wofong rong ker stame nili tumke nang dunta kelo athe la pose de khidet nang ko bo lake nangli tum stame government pe na hin stame nanglang pon pede da jonis stame asinili ta meaning du kokpo athe la so wofong rong ker ke nili tum nang dun de pronte la so phorong ke un mase un Bom kuruni pioneer cap jangmia ciklo anaro porphai hini malom dilai pen hidipi atowar adak dong thewang adung het malom dilai pen uligao ahem kache dam bom kapat chat byte registration number AS05K0674 towar ibeng an difu kedam jipu kapang nokar registration number AS19 M4781 abang kepa prapi kajok men kapachat abait pen kachetong der ajok ahir ingtang rak pen bait kebek abang aking chinglok et la pen kache thabdun abang asopo usota ari chinglok et an pin lupusi berta kirip dun bom ahot hadak kedo araratum nang pachini dun la pen tong sekot pen kisu kilang jia phan dilai state dispensary along pon elu pusi nang pachini dun delai pulis satumta adim along an nang palidun si arona teng pian sai chiklem pon kedam tang ni phai trok pen ni pioneer cap god friday la pen easter sunday ajai me ki bi pon por phai krehinia por hon mai phuli wen rong phar secretary HBCYD pen si mai chari pon lo mai ke cheng kardom pon la ki miss mini tok bp pen ju jetik ana phan arna mardom pon lo HBC secretary Mr Daniel Hanse pen se lam la pen ahuni pachini yang deng an pon lo Jisu Kristo ki thila pen ki thor ahot ajai me kalong sitami raratuma phan HBC youth atum pen sita jumisen pen raratuma phan lun par jupon lo la pen dan hai hui sita chirung pon la pen bible kapur hi pen kardom miss sendi intipi pen si por hi pon lo athi pi lake Jisu ki thi pen ki thor mati 2819 pen si por hi pajut pon lo kedam tang tarik trok pen arnam alan ke thana tum lake Samson ingti Rojilen BP Naomi Teron P Lapen Pini Easter Sunday Arni Jisu Ithi pen Kithur Alam Kethan Pon lake HBC Pastor Jonathan B Pensi Arnam Alam Ethan Chimung Ponlo Lapen Bisnu Rongpi Program Governor Pen Ajoksi Akiro P Ponlo Lapen Sarsing Tiso Pensi Jisu ki thi la pen Kithur ajai mek ke cheng pen non ki jot analang li pensi labangso ajai mek rat pen
ang DEC arna malong ahir jumi hangsi labangso ajay mek pajupon koklo volong komachi penang kilo berta joy kim taru news tech report pe news